Dans le village de Kikulu, où les collines ondulaient comme le dos d'un géant endormi et où l'on respectait les anciens plus que le soleil levant, vivait un jeune homme nommé Kofi. Kofi était connu pour son tempérament ardent, son audace et son manque total de respect pour les traditions. Il riait des offrandes aux esprits, se moquait des contes de sagesse et défiait quiconque parlait des ancêtres. Un soir de marché, après avoir bu un peu trop de vin de palme, Kofi se vanta auprès de ses amis. Vous et vos vieilles histoires. Les esprits? Les ancêtres? Des bêtises. Je vais vous montrer qu'ils ne sont rien. Ses amis, mal à l'aise, tentèrent de le raisonner, mais Kofi était ivre de défi. Je vais uriner sur la tombe de l'ancêtre Mawuli. Claironna-t-il. L'ancêtre le plus redouté, celui qui protège notre rivière. S'il se passe quelque chose, alors je croirai en vos fantômes. Un silence glacial tomba sur le groupe. L'ancêtre Mawuli était vénéré, sa tombe, au bord de la rivière sacrée, était un lieu de pèlerinage et de respect profond. Le profaner était impensable. Mais Kofi, la tête brûlée, ne recula pas tard dans la nuit, titubant, il se dirigea vers la tombe de Mawuli. La lune se cachait derrière les nuages, jetant des ombres inquiétantes. Arrivé devant la pierre simple marquant la sépulture, Kofi déboutonna son pagne, ricanant d'un rire nerveux. Alors, vieil ancêtre, tu vas me montrer de quoi tu es capable? Il commença à uriner sur la tombe, un acte de mépris pur et simple. À peine quelques gouturelles touchaient la terre sacrée qu'un grondement sourd, profond, remonta du sol. Le sol trembla, et non loin, la rivière, habituellement si bruyante et pleine de vie, se tut. Un silence assourdissant remplaça le doux murmure de l'eau. Et puis, la rivière commença à reculer. L'eau s'éloigna des berges, se retirant comme une bête effrayée, laissant derrière elle un lit de boue et de pierre. Kofi s'arrêta net. La peur, une peur froide et insidieuse, remplaça son ivresse. Il regarda la rivière s'éloigner, de plus en plus loin, révélant des profondeurs jamais vues. Les poissons s'agitaient, pris au piège dans des flaques, agonisants. L'air devint lourd, et un parfum de mort commença à émaner du lit de la rivière asséchée. Paniqué, Kofi tenta de s'enfuir. Mais ses jambes ne lui obéissaient plus. Il sentit une lourdeur sur sa poitrine, une pression invisible qui l'empêchait de respirer. Il tomba à genoux, haletant. Le matin, les villageois se réveillèrent et découvrirent l'horreur. La rivière avait disparu. L'eau, source de vie, n'était plus qu'un lointain filet. Et près de la tombe profanée de l'ancêtre Mawuli, ils trouvèrent Kofi. Kofi n'était pas mort. Mais il était différent. Son corps était sec et ridé, comme une vieille écorce d'arbre. Sa peau avait pris une teinte terreuse, et ses yeux, autrefois vifs et moqueurs, étaient à présent vides, figés dans une expression de terreur silencieuse. Il ne pouvait ni parler, ni bouger, ni même boire. Il était devenu une statue vivante, un monument à son propre outrage. Le chef du village, accompagné des sages, se rendit sur place. Ils comprirent immédiatement. C'est l'œuvre de l'ancêtre Mawuli, dit le vieux sage, les larmes aux yeux. Kofi a souillé le protecteur de notre eau. Des prières furent offertes, des rituels furent accomplis. Les villageois apportèrent des offrandes à la tombe, demandant pardon pour l'acte de Kofi. Après des jours d'humble repentance, une petite brise souffla sur le lit de la rivière. Puis, un murmure lointain se fit entendre. La rivière commença lentement, très lentement, à remonter. Goutte par goutte, elle regagna ses berges, ramenant la vie avec elle. Mais Kofi, lui, ne changea pas. Il resta cette statue d'homme, figée dans l'éternelle terreur. Le chef le fit transporter sur la place du village, à l'ombre du grand baobab. Il devint un rappel silencieux pour tous les habitants de Kikulu, un rappel du respect dû aux ancêtres, aux esprits, à la terre et à l'eau. Et de la manière dont l'arrogance peut transformer un homme vibrant en une simple écorce desséchée, privée de toute vie et de tout respect.